Tartezen botiron mod koz. Auzen nou. Evidentoaz. 250 gram bleut. 100 gram aman. Loaiad vraz a varjol ki ser. Ervi. Loaiad vian na c'hoalen. Evit ar gwarnisadur. 250 gram potiron. Pevarugen gram krav kelvez. Skirien formaj lias garo. Tin fresk. Teir loaiad vraz a eol olives, c'hoalen, a pepr. Aouza. Evidentoaz. Lakid ar bleud ar marjol ki, c'hoalen hag an amant trochet e disou bihan e barz ar zaladenouer. Merit gant an daouarn da gaout ar meskat evel trias. Ouz pennit ar vi, meskid an toaz hag ur vech meo unvan, grit ur voul. Pakid ar voul en ur film plastik a lezid anei e barz ar yenerez e pat 30 munut. Ar gwarnisadur. Trochet ar potiron e disou a lakaid da resedi e barz ar belon gant diou loaiad vraz a eol olives. Red eo d'ar potiron behat tener, met ar abad ez afe da yod. Ouz pennit c'hoalen a pepr. Trochet ar skirien e rondigen nou. Trochet gros a c'hav kelvez. Lakid ar fond da domma betek kant pevarugen derez. Var ar gor e labourat bleudet, ledit an toaz gant ur rulien doaz evit kaout ur c'halletezen rond e tro 3 mm a deoder. Lakid dis ou potiron e kreiz an toaz, lezit ur bord e tro 3 cm, ouz pennit rondigen ou formaj lias gaur, ouz pennit a c'hav kelvez, poul trenit gant an tin fresk, plegit ar bordou var ar gwarnisadur. Libistri d'ar gwarnisadur gant eoul, lakid ar fond e pat 30 munut. Chachit varni!